Guys, pangalawang aklat ko pa lang dito. Nasasanay kasi ako pag mapasyada dito ha Tacloban, ha Robinsons Tacloban. Ano lang, pirmi ha ubos. Natawid la ha ubos. Ini, kaduha ko galain na pag kuan ini. Damo-damo an mga basura, mga karton nakakuan ha ligid. Waray gud ada nagmi-maintenance nganhi. Amo damo mga basura, damo an karton nga nagkalat. Adto pa hagdanan, tas pa, tas nagsaka ha igbaw. Ini yana nga takna ngan oras, diri man ma-traffic. Kikitaon dito, tas sa kabila, kung titingnan rin natin sa kabila, diri ma-traffic. Yung kabila ang lane, di siya ma-traffic. Actually, napunta lang ako dito, guys, kasi bibili lang ako ng ano, ng ink. Epson ink ha Robinson, sa Robinsons. Kaya nagdalikyat la ako pag-video dito. Videohan ko la para may dala akon mga content. Para ha akon, may dala akon mapo-post ha akon YouTube. Ay, malusad na kita. Kinigidangin nila kay kinigpila na ang kuan, ubos. Tikadto ang kuan, Palo. Palo niya. Sa tagpila tuyo, Epson ink? Number 3. Waray la black. Black. Waray black. Available. Black pa daw kinahanglan. May-ada pa iba dinhi? Oh, didto, Octagon. Didi, Octagon. Sige, thank you. Sir, good afternoon. Tagpira yung ink? Ink, ano nga ink, sir? Number 3 na Epson. Epson ink. 03? Oo. 305 ang color. 295 ang black. 295 ang black. Man, ganun. Pre, kamo barato din sa. Barato. Gusto na kasi pinakabarato ngayon. 295.